Dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Dominus Flevit. Kwanza athu amene mudapitako ku Yerusalemu kapena mudzapiteko ku Yerusalemu, ukayima pa nyumba imene pali tchalichi ya mpingo wa Katolika, pamene padachitikira mthenga umene tiwerengerero, ndiye kuti ukayima pamenepo umaona mzinda wa Yerusalemu wonse umaoneka bwino. Nde njira yopita ku nyumba ya mapemphero kuli mawu amene adalembedwa m'Chilatini amene ndikunena kuti Dominus Flevit. Ndikulandireni abale ndi alongo pano patiyankhuleni Ambuye. Lero ndi lachinayi pa 20 Novemba chaka cha 2025. Ndi lachinayi la mulungu wa 33 pa chaka. Pang'ono ndi pang'ono tikuthana nacho chaka cha mpingo. M'mawu oyamba muli nkhani yochititsa chidwi ya Matatayasi. Tisayiwale kuti mawu athu oyamba ansabata ino tikulimbana ndi mfumu ija yakhala ikuzunza anthu kuti asiye chikhalidwe chawo, chipembedzo chawo, azipembedza milungu ina, azipembedza zachilendo. Matatayasi akutipatsa maphunziro awiri amphamvu. Mawu oyambawa akuchokera m'buku loyamba la Amakabeyo mutu wa 2 ndime ya 15 kulekeza 29. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Alan Chisoni kuchokera ku St. Don Bosco Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Salimo yathu, Salimo namba 50, chilimbe chake tikuti, oyenda njira zolungama ndidzamuonetsa chipulumutso changa. Chauta Mulungu wamphamvu uja akulankhula, akuyitana anthu ku dziko lonse lapansi, kuyambira kotulukira dzuwa mpaka kolowera kwake. Mulungu akuwala atakhala m'Ziyoni, mzinda wake okongola uja. Oyenda njira zolungama ndidzamuonetsa chipulumutso changa. Ndipo chilimbi chathu cha Aleluya tikunena kuti zimenezi zikadzayamba kuchitika mudzayimirire ndi kukweza mitu yanu, chifukwa chipulumutso chanu chayandikira. Zitizo zimene timve muthenga wabwinozo mukayamba kuzichita mudzayimirire, chifukwa chipulumutso chanu, mtendere wanu wayandikira. Ndipo mthenga wathu wabwino ndi monga adalembera Luka, tili mmutu wa 19 ndime ya 41 kulekeza 44. Amene akutiwerengera mawu a mthenga woyera komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke kuchokera ku St. Peter and Paul na Tenje Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Tiyeni tisinkhesinkhe limodzi. Mawu oyamba. Mawu a m'buku loyamba la Amakabeyo. Tsiku lina asilikali a mfumu okakamiza anthu kuti aleke chipembedzo chawo anadza ku Modini kuti awumirize anthu kupereka nsembe. Aisraeli ambiri adasonkhana nawo, koma Matatiyasi ndi ana ake adayima paokha. Asilikali a mfumu Antioch adauza Matatiyasi kuti, iwe ndiwe mtsogoleri ndiponso munthu womveka ndi wamphamvu mu mzinda uno, ndipo ana ako ndi abale ako ali pambuyo pako. Uyambe ndi iweyo kutsata lamulo la mfumu, monga momwe achitira anthu a mitundu inamu, monganso achitira atsogoleri a ku Yuda pamodzi ndi anthu otsala a ku Yerusalemu. Choncho iwe ndi ana ako mudzakhala abwenzi a mfumu. Adzakulemekezani nkukupatsani golide, siliva ndi mphatso zina zambiri. Pa zimenezi Matatiyasi anayankha ndi mawu okweza kuti, ngakhale anthu a mitundu ina yonse okhala mu ulamuliro wa mfumu amamumvera ndi kusiya chipembedzo cha makolo awo ndi kutsata malamulo ake, ine ndekha, ana anga ndi abale anga tidzasunga chipangano cha makolo athu. Atithandize Mulungu kuti tisaleke kutsata malamulo ake. Sitidzamvera
kulamula kwa mfumu. Sitidzapatuka pa chipembedzo chathu kulowera kumanja kapena kumanzere. Atatha kulankhulaku, Myuda wina adadzayima patsogolo, anthu onse akupenya, kuti apereke nsembe pa guwa la modini, pofuna kutsata lamulo la mfumu. Matatiasi atampenya adapsa mtima zedi, nayamba kunjenjemera ndi ukali. Adamulumphira munthuyo ndi mkwiyo wa chilungamo, namuphera pa guwa pomwepo. Nthawi yomweyo anaphanso nduna ya mfumu imene inkawumiriza anthu kupereka nsembe. Kenaka nkuligamula guwalo. Motero changu cha Matatiasi chokonda malamulo chidanchititsa zimenezo, monga muja adachitira Finehasi kupha Zimuri mwana wa Salu. Aliyense wotsimikiza kusunga chipangano ndi malamulo abwere anditsate. Tsono iye ndi ana ake anathawira ku mapiri, nkusiya zonse zimene anali nazo mu mzindawo. Pa nthawi imeneyo Ayuda ambiri ofuna kusunga chipembedzo chawo ndi chilungamo nawonso anakakhala ku chipululu. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a Uthenga Wabwino monga adalembera Luka oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa nthawi yomweyo Yesu atayandikira nkuona Yerusalemu, adalira chifukwa cha mzindawo, adati, ha! Iwenso ukadangozindikira lero lino zinthu zopatsa mtendere. Komayi tsopano maso ako sangathe kuziona. Nthawi idzakufikira pamene adani ako adzakuzinga ndi tchemba, nakuzungulira nkukutsekereza ponseponse. Adzakusakaziratu iweyo pamodzi ndi anthu ako onse. Sadzasiya mwa iwe mwala pa mwala unzake, chifukwa chakuti sudazindikire nthawi imene Mulungu adati adzakupulumutse. Uthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Kristu. Dominus flevit. Yesu analira, akulira akuyang'ana mzinda wa Yerusalemu. Ndafotokoza kale background yake. Koda Ambuye akandiyang'ana, akawuyang'ana mpingo wathu, akakuyang'ana inuyo banja lanu, akatiyang'ana tonsefe, akaliyang'ana dziko lathu. Is he proud of us? Or akusowa mtendere chifukwa cha kusayamika kwathu? Mzinda wa Yerusalemu komanso Aisraeli Ambuyesu adachitira zazikulu zozizwitsa. Sikale kwambiri timawerenga kuti Ambuyesu adafika potemberera mizinda ya Betsaida, Korazini, komanso Kapernao, chifukwa chosayamika, chifukwa chozitengera zinthu for granted, chifukwa chosatembenuka mtima. Nde Yerusalemu anali kusakasaka mtendere, koma mtendere usanali kuupeza. Mbali nayi namapha atumiki achauta, mbali nayi namapemphera, mbali nayi namanyogodola atumiki achauta, mbali nayi namapereka nsembe, mbali nayi namkana Yesu, mbali nayi namati ndife ana Abrahamu, amene ankadikirira Yesuyo koma sadamuone. Nde Yesu pokuyang'ana mzinda wa Yerusalemu akuti analira, Dominus flevit, Ambuye analira. Ndipo pamene akulirapo akunena kuti mukanadziwa zinthu zopatsa mtendere, koma tsoka ilo zinthu zopatsa mtenderezo zili pakati panu koma mukulephera kuzizindikira. Ndikukhulupirira kuti pamene tikumva mawu awa china chake chibaye mu mtima mwathu, chifukwa tonsefe chimene tikulakalaka ndi mtendere. Iwo amaba kuti apeze mtendere, akufuna ndalama zambiri amatero kuti apeze mtendere, akulimbikira ntchito amatero kuti apeze mtendere, amene akusonkhanitsa zambiri amatero kuti apeze mtendere, amene akuledzera kaya amatero kuti apeze mtendere, amene akusuta vyamba kaya amatero kuti apeze mtendere, amene akusindasinda zipani, amene akusindasinda matimu ampira. Ngakhale tikakwiya timu yathu ikambulingidwa osatenga chiko, timakwiya chifukwa kuti timafuna mtendere. Ndambu Yesu akuti muli ndi tsoka chifukwa zinthu zopereka mtendere zili pakati panu, zili mbanja mwanu, zili mu mpingo mwanumo, koma simumazidziwa. Ndiye timakakwera phiri
timapita kutali. Mtendere uli na Ambuye Yesu mtabenako uja timausiya uja. Zona zake nzimenezo. Ndifuna ndikumane nda Ambuye ake episkopi, ndifuna ndikumane nda bambofumu, ndifuna ndikumane nda sisteri, ndifuna ndikumane nda gurupa. Yeti mayankho ali nda Ambuye Yesu tangolowa ni chechi, mukagwade, kamukalira, kamukatani, mukacheze naye Ambuye Yesu. Achansa courage, Arumina Choir anaimba nyimbo ina. Akuti dzani Yesu ticheze. Yesu akabwera nkumacheza naye. Muona kuti monga anachitira ndi zake uja. Monga anachitira ndi Bartolomeo uja. Mtendere umasefukira mu mtima mwathu. Mukanadziwa zinthu zopatsa mtendere. Bwezi muli anthu okondwa. Pabanja panupo zilipo zinthu zopatsa mtendere. Timaganiza kuti tidzamba kukhala anthu okondwa, tikadzamaliza omanga nyumba yathu chimanshoni, ndrama business zikadzamboyenda bwino, ana akadzachoka ku skulu ndikadzasiye kupereka mafizi, ineyo ndidzamba kupereka mtulo pamene salary akadzandikwezera kuti zakankumata. Moyo wathu nkungokhala monga panali poyamba ndi tsopano ndi masiku onse chikwireni chipsereni mtima. Kumangoyenda otsonya-tsonya. Zinthu zopatsa mtendere zili pakati pathu. How many of you parents munazindikira kuti mtendere ndithu uli mnyumba mwanumo? Mwana wakhoza skulu. Simple things. You don't need to go to shop kamugulira zinthu zodula. Ngati ndrama zilipo, good and fine. Koma kumuza kuti well done son, well done daughter. Kumunyamula umwika pa mapewa, kumuimbirako nyimbo, kumubereka kunsa. Simple things. Moyo wake wonse adzakumbukira, adzakhala ndi mtendere, zidzakumangani pamodzi. Eat together as a family. Cry together. Discuss. Chitani majoke. Ena ndakazawo ndamunawo sachezayo. Mangokhala za serious zokazoka. Ndapita, ndabwera. Donana. Yeah. Simple things. Ena they think kuti mtendere adzaupeza akadzambodya masoseji osiyana-siyana. Muterere muja mulutenga. Koma kudziwa madyedwe yake. Kudziwa odya naye. Kudziwa nthawi yakudya. Ambuye Yesu akulira, ifa Yerusalemu sana zindikire zinthu zopatsa mtendere. Mumpingo mwathu muli zinthu zopatsa mtendere. Mumaona anthu ena amakhala ndi mtendere, amakhala okondwa pamene achita chipembedzo chifukwa adazindikira zabwino zimene zili mwa Ambuye. Amavinira ngati Davide uja. Anthu amene sanapeze mtendere mu mpingo mwathu ndelero amati apita ku Zambezi, mawa apita ku Ziyoni, mawa apita ku Seventh Day, tsiku lina apita ku Chisilamu, tsiku lina apita ku CCP, tsiku lina abwerera ku Katolika, tsiku lina akhala pa khomo. Nowhere you go, meet your God there, chat with him and gain peace, gain inner tranquility. Mukadadziwa zinthu zopatsa mtendere. Ndikuwuzani, zinthuzo zikadakhala pa. Ndi chilimbi chathu cha Haleluya chikunena kuti zinthuzo zikadzayamba kuchitika mudzayimirire chifukwa chipulumutso chanu chayandikira. Zinthu zake ndi ziti? Zina mwa izo ndi zimene akutiuza m'mawu oyamba. Mfumu ija ikukakamizabe anthu kuti azichita chipembedzo cholakwika. Ndetamva kuti anthu aku modeni ena ambiri adasiya chipembedzo. Ndipo mkulu wina dzina lake Matatayas, iyeyu adalimbitsa mtima anthu aja kuti asasiye chipembedzo cha makolo awo. Ndangati mwa ife timakhala patsogolo kudziwa choona, nkuthandizira ena kuti choonacho asachisiye. Chikatolikacho asachisiye, Chikhristucho asachisiye, mwambo wa Chimalawiyo asausiye. Matatayas uja adayesetsa analimba mtima kuwatsutsa amene anali kulowerera, kuwatsutsa amene anali kuzunza anthu kuti asiye chipembedzo cha makolo awo. Ndakuti munthu wina anamfikapo Matatayas, ndi chitsanzo cholakwika koma pali phunziro la mphamvu. Anamfikapo basi kukhala ngati timati ku challenge pajawa ti challenge kuti zimene ukunena ukunama atiwe Matatayas. Ndakuti anapita atatenga nsembe zake zoyipazo kuti akapereke pa guwa la chauta pamene Aisraeli amaperekera nsembe zawo kwa Mulungu wawo wamoyo. Akuti anatenga kwa challenge kuti muti mungatani ife tiononga nyumba ino tipereka nsembe zathu zoyipa mukuona kuti mudziwe kuti tili ndi mphamvu. Matatayas akuti anayamba kunjenjemera ndi ukali. Pa Chingerezi m'Bible mwamati holy anger. Akuona zinthu zikulakwika, wapsa mtima chifukwa chonena kuti why? Two things. Ndakuti mpakatu ndi mkwiyo umene wanadzuka ndi kumbaya munthu uja anafira pompo. Anthu onse anachita mantha.
anzake ofoira anathawa, ena anayamba kutamanda Mulungu. Chikumveka chitsanzo chofoira, koma ndonena kuti pali maphunziro awiri amphamvu. Choyambirira, tizikhala ndi mkwiyo pamene zinthu zolakwika zikuchitika. Sikuti tifike ngati pa matatayasi mpaka poti basi kutenga mpeni yayi. Komano mkwiyo osonyeza kuti we are not happy with zolakwika zimene. Ndawo zina ndife anthu amene timadandaula andale mwakuti sakutithandiza libwere boma ili litivinitsa atinamiza angotimba nkutuluka abwera atimba ife nkumangombera m'manja. Don't blame politicians. We should blame ourselves. Nkhani yake tilibe mtima ngati wa matatayas. Akamachita zopusa, kumatijera msonkho, kumatinamiza, timangosekerera. Ndakwathu. Siye ni bora auja anachoka. Bora auja anachoka. Basi, moyo nkumakhala chimodzimodzi. Tizikhala ndi mkwiyo pamene zinthu zikulakwika. I remember nthawi ina ndudutsa pakanengo. Asi mkulu wina, ochena ndithu, timagalimoto tamati timagofo, achinyamata ndithu. Basayika malobotsi aja, kupeza kuti kutsegula glasi, ndikutenga mulu wa makoko anthu ochi ndi mtedza. Misewu yathu ayikonza tsopanoyi, ndikutaya mmene mocha. Napsa mtima. Ndi natsitsa glasi langa, nanena anadziwa, basi neso nkukweza glasi. Atende kundi challenge, kutenga miyendo yake, nkuika pa dashboard ya galimoto, nkumapitiliza ulendo. Chabwino tinaluza koma tizikhala mtima kuti tikaona china chake chikulakwika tizikhala ngati matatayas kupsa mtima kuti tikonze zinthu ena timangopsa mtima basi nkuthera popsa mtima tizipsa mtima kuti tikonze zinthu mwapeza azimayi ochena ndithu madaipa amakataya nthawi zanji kumanda apataya nthawi zanji munsewu tizipsa mtima tikadziwa nkuwakoza kuti musadzachiteso amayi inu ndadziwa ndamene mwakataya zinthu zolakwika pakuti mmudzi tili mmudzi. Anthu basi potati simunda mwathu akungodula mitengo yonse mitengo dule basi choncho kenaka namapito chalichi ambuye mutimvere ambuye mutivomereze vula yavuta ndife amene tikupangitsa chifukwa chonena kuti tilibe hole anga ngati matatayas paparish nkumona ndithu kuti zinthu zikulowa pasi one by one sitifuna kukungonena kuti akuluakulu executive mukuchita chani tell us you can do better timangoyang'anira basi nkumangolira koma pala azungu pano padali magwafa pano padali maolenji pano panali zakuti pano ifeyo basi life as usual tizipsa mtima zinthu zina zake zikamachitika zolakwika. Chachiwiri matatayas akuti adambaya munthu uja ndikufera pompo ndoti tichitsanzo cholakwika koma kuli phunziro la mphamvu. Why? He wanted to annihilate evil. Amafuna kuti choyipacho athanirane nacho tu basi. Nthawi zina timasekerera kwambiri and we want to dialogue with the devil. Mukumbukire ngakhala Ambuye Yesu amene Satana atayesera njira yoyamba yomuyesa, njira yachiwiri yomuyesa, njira yachitatu adafika pena adamuzoti choka Satana choka. Koma mbiri timasekerera basi choncho choncho ayi tikazindikira kuti ili ndi evil, ichi ndi cholakwika, ili ndi tchimo, izi ndi zoyipa, tichigwire bakhosi tichifinye chiteretu. Anzathu aja anatuluka mboma aja nkhani yake yomwe anatiuza kuti we've come to create the rubble nkhani inathera clearing the rubble. Why? Rubble yosana igwire bakhosi nkuipanga clear ndi chitsanzo chabe. Nkuthekanso anzathu amene alowa mboma pano akuona zinthu zina zolakwika akungozisekerera pang'ono kero zangu zindikira 2030. Nkhani yathu amalawi isamakhale yomango yang'ana chisamu 94 99 2004 2009 2014 2019 basi tizingokhala seko yomango irenga kuti chidzachitika yakwana nthawi ngati matatayas. Let's unite as churches. Let's unite as tribes. Achewa yawo atonga asena kunena kuti dziko lathu what is it that we want? Siti kunena kuti akukhoza ndiyawo akulakwa ndiyawo koma tikulakwa ndifeyo. Because if we are united, we will annihilate evil just like matatayas. Moyo wathu wauzimu kumene Ambuye atithandize tisiye kusekerera zoyipa. Tikadzayamba kudana nazo zoyipa ndi kumasakasaka njira yoti tithana nazo bwanji. Chilimbe chathu chijachaduza kuti tidzayimirire chifukwa chipulumutso chathu chayandikira. Dominus Flevit. Yesu analira pona zofoka za Yerusalemu.
lero tiyeni tiyesetse kumkondweretsa Ambuye. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.